Rafael, mae Kirchhoff wedi mynd o'i flanau. Rafael yn parhau ar Bale. Dewis y chrwywyr yn y canol. Y peniad ar arbediad yn un wych. Ar y postyn pella, Miles Davies I ben yn ei ddwylo. Oedd y croesiad yn un dda gan Rafael. Nath Brooks aros ar ei linell. Y peniad gan Miles Davies ar arbediad yn un dda. Hart sy'n clirio. Griffiths yn troi. Chwilio am gyfle I groesi, mae'n gosod y bil nôl at Ashley Evans. Evans ergyd gwyriad, taro'r postyn. Mae Pen-y-bont yn pwyso'n gryf. 10 munud wedi chwarae yma. A tro yma Ashley Evans sydd wedi dod agosa. Little, mae Kirchhoff wedi gwneud rhediad da. Dwi ddim yn cam sefyll, Kirchhoff, ac yna tu fewn at Miles Davies a'i ergyd yn cael ei daro lawr yn y cwrt cosbi. Symudiad bach hyfryd fanna gan gynnwys Gabriel Kirchhoff sydd wedi creu argraff yn yr hanner cynta yma. Un arall sydd wedi creu argraff yw Akpan, a mae drwodd ar gol, Akpan! Arbediad rhagorol gan Alex Pennock. Y cynta mae wedi gorfod gwneud oedd Wdoyen Akpan yn glir mewn ar gol. Iorwerth yn methu cadw lan y gef. Oedd hi'n gyfle da, cyfle gore. Bae Colwyn. Gito Williams dros Bae Colwyn. Llithriad yng nghanol Cagan. Ashley Evans, Rushton yn glir. Rushton! Mae'n mynd am y bil sgwar fydyn at Cumming! Arbediad da arall gan Pennock yr ail o'r prynhawn. Ond Bae Colwyn yn edrych yn dda iawn wrth ymosod Jamie Cumming. A'i ergyd nerthol trw'r dde yn cael ei harbed gan Pennock. Jeffrey sgwar at Harling. Denny Little ymlaen i'r bêl. Little at Miles Davies. Postyn pella. Peniad yn erbyn y trawst gan Gabriel Kirchhoff. Oedd hi'n groesiad hyfryd at y postyn pella. A Kirchhoff yn codi'n uchel, ond yn methu curo Alfie Brooks yn y gol. Wel, tro ar ôl tro, mae Pen-y-bont wedi bygwth ac ar ddechrau'r ail hanner Kirchhoff sy'n taro'r bar. Peniad oedd hi ar y linell. Y peniad gan Dan Jeffries. Cic gornel yn dod I mewn. Jeffries yn codi'n uwch na neb. Peniad nerthol. Ond oedd hi ar y linell. Iorwerth allan at Owen. Owen tu fewn I wrthwynebydd. Rediad da. Owen eto. Tro dde ar ergyd yn cael ei harbed. A nôl mae'n dod a mae'n gwiro allan. Miles Davies ar ergyd. Ond y gore o'r cyfleoedd yn syrthio I Kane Owen. Ond eto Alfie Brooks arbediad rhagorol gan golgeidwad Bae Colwyn. Fe sy'n cadw'r ymwelwyr yn y gêm. Y gigrydd I Bae Colwyn mewn at y postyn pella. Bale yn rhydd yn y cwrt cosbi. Mae'n cael ei chlirio. Edwards a chyfle I groesi. Mae'n groesiad da. Peniad lawr. A gol I Bae Colwyn. A'r capten Alex Downs sydd wedi sgorio. Croesiad ardderchog gan Steph Edwards o'r chwith. Alex Downs yn taflu hunan at y bêl ac yn sgorio I gol gynta yn uwch gynghrair Cymru ac yn rhoi'r fantais i'r ymwelwyr. 12 munud yn weddill yma. Ryan Reynolds a Kane Owen dros y gicrydd. Pen-y-bont yn ceisio dod nôl mewn i'r gêm. Reynolds yn ei thynnu ddi nôl. Hanner cyfle! Oedd hi ar y linell. Mae Henry Jones yn hawlio gol. Bae Colwyn yn clirio. Oedd hi ar y linell. Mae'r protestiadau yn parhau. Cynorthwydd y dyfarnwr yn edrych ar reit ar draws y linell.
ond yn penderfynu bod y pêl heb groesi.